Helo blwyddyn 7, dwi'n gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Diolch yn fawr i bob un o'n chi wnaeth cymryd yr amser wythnos diwethaf i gwblhau y tasg a'r plastigion yn y cefnforoedd. Dwi'n gobeithio wnaeth chi fwynhau gwylio'r clip o wedi dysgu llawer o dan y fe. Wrth edrych ar canlyniadau'r quizzes, mae'r nifer ohonych chi wedi gwneud yn arbennig o dda. A da iawn i rai ohonych chi wnaeth rhoi sawl cynnig ar y quiz, byddai'n braf i weld eich sgôr yn cynyddu pob tro. Da iawn chi am dal ati. Dafal donc a dyr y garreg. Nawr, wythnos yma, ni'n mynd i edrych ar problem amgylcheddol o bosib sydd yn effeithio arni yma yng Nghymru hyd yn oed yn fwy na'r problem sydd yn gysylltiedig â plastig yn y cefnforoedd, sef Newid Hinsawdd. Nawr yn amlwg mae 2020 wedi bod yn flwyddyn a hanner yn barod, taw dim ond mis Mai yw e. Ond cyn i flwyddyn 2020, eleni cymryd y goron am y flwyddyn gyda'r fwyaf o newyddion o bosib, roedd 2019-2018 yn y penawdau newyddion am sawl reswm oherwydd yr hinsawdd. Ac am flwyddyn cyfan, wnaeth ni yma yng Nghymru profi sawl eithriad o dywydd eithafol yma yng Nghymru. Dyma oedd y flwyddyn gaethon ni Beast in the East, gaethon ni hefyd haf hynod o dwym a sych, a gaethon ni gaeaf wrth ni dod i diwedd y flwyddyn lle oedd llifogydd y stormydd hefyd yn broblem. So be dwi am i chi wneud ar gyfer y dasg yma, yw i wylio clip arall sydd gen i, neu rhaglen dogfen dwi'n mynd i roi lan i chi nawr, dwi'n mynd i rannu link yna gyda chi nawr. Dwi eisiau chi wylio'r rhaglen yma a really deall beth oedd yn digwydd yng Nghymru a gyda'r hinsawdd yn 2019. Mae'n clip eitha hir, mae'n para 45 munud, felly dwi'n awgrymu bod chi'n bachu bag o bopcorn neu bach o becyn o greision, diod yn barod, ac os mae'r clip yma, neu mae'r rhaglen dogfen yma yn mynd i fod yn eitha epig. Ac ar ddiwedd y rhaglen dogfen yma, dwi eisiau chi eto mynd at quizzes a profi eich dealltwriaeth trwy llefnu mewn quiz. Felly, dal sownd a dwi'n mynd i ddangos chi beth yn union mae rhaid i chi wneud. O'r gorau blwyddyn 7. Felly, pan byddwch chi'n dilyn y dolyn, bydd yn cymryd chi at wefan yma, S4 clip, Newid Hinsawdd, Newid Byd. Nawr, fel byddwch chi'n cofio o y tasg flaenorol, bydd angen i chi greu cyfrif mwyn wylio clipiau ar S4 clip. Does dim angen chi dalu, ond falle mae'n syniad i cael eich rhieni i roi'r manylion mewn. Os ydych chi eisoes wedi creu cyfrif a dwi ddim yn mynd mewn yn automatic, bydd angen i chi ail fewn gofnodi. So os gennych chi trafferth gyda hwn, gofynnwch i'ch rhieni chi helpu chi hefyd. Gyda llaw, mae'r rhaglen yma hefyd ar gael ar BBC iPlayer. Ond dwi ddim ond ar gael am ryw wythnos arall ar iPlayer, lle mae ar gael am sawl fis ar S4 clic ar hyn o bryd. Gair o gyngor wrth wirio'r clip yma, fel dwedais i yn barod, mae'n para'n eitha hir. Mae yna llawer o dermau gwyddonol, ac mae yna eitha tipyn o iaith gogleddol yn mynd i ymddangos yn y clipiau yma. Os ar unrhyw adeg chi'n teimlo bod y iaith yn y clip yn heriol, sylwch mae ganddo chi is-deitlau Gymraeg, is-deitlau Saesneg. Os chi'n cael trafferth, os mae'r iaith yn rhy heriol, trowch yr is-deitlau ymlaen, a bydd rhain yn amlwg yn sicrhau bod chi'n cael dealltwriaeth llawn o'r clipiau ac o'r gwybodaeth sydd angen arnoch chi. Ar ôl i chi wylio'r clip, yn debyg iawn i tro diwetha, ewch fan hyn, dilynwch y link i'r quizzes, a nodwch i'ch enw a bantach chi gyda'r quiz. Felly, dyna ni blwyddyn 7. Dyna'r dasg am... Oh, hello Duchess. Dyna'r tasg ar gyfer yr wythnos hon. Os oes unrhyw problemau, plis cysylltwch gyda fi ar e-bost. Dwi ar gael i ateb y cwestiynau. Dwi'n meddwl bod popeth yn eitha hunan disgrifiadol a pob lwc. A cofiwch gyda'r quiz yna, os ydych chi ddim yn hapus gyda'r sgôr y tro cyntaf, rhowch gynnig arall arno fe ac un arall tan bod chi'n hapus. Diolch yn fawr Duchess. Hwyl fawr, pob lwc!